Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Vandredi le 23 Me. Parey labitid, nou konmans avek bann pwen prensipal sa bilten. Dan bilten tanto, Lakour Siprenm in demande ki lezot laranzman i ganny fer apre ki in rezet demann Laura Valabhji pour li ganny large lo kosyon pour asiste son fiy malad. Chairman ansyen parti SNAP i anons koalisyon ki zot in fer avek Alain St Ange e Daniella Payet pour vin zot kandida prezidansyel. Touzour dan bilten, Lotorite Por in rikord 35 port calls oubyen lakantite fwa ki en bato krwazyer in antre dan por pandan zot sezon 2024-2025 ki'n fermen ozordi avek depar Seven Seas Voyager. HIL Bastienne i ganny lakoup Prezidan pour graduation SALS. Nou pas lo bann detay aprezan. Lakour Siprenm in rezet demann pour larg lo kosyon dezyenm akize dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm, Laura Valabhji. Madanm Valabhji ti'n fer sa demann lo baz imaniter pour ki i kapab vwayaze e al asiste son fiy Sengapour ki pe rankontre serten difikilte lasante e aparaman i pou bezwen tretman pli avanse. Dan son desizyon ozordi, Sef Ziz Ronnie Govinden ti demann zot pour eksplor lezot mekanizm sipor pour al asiste zot fiy. Dan son desizyon apremidi, Sef Ziz Govinden ti dir i pou bezwen fer en balans ant sitiasyon lasante sa fiy e sa ka an kestyon. La i ti baz en pe plis son desizyon lo bann largiman prosekisyon, tel ki bann sarz dan sa ka i serye, ki sa ka in ariv dan en staz avanse e pros pour fini, e bann defi pour asire ki Madanm Valabhji i retournen apre ki in an deor zirisdiksyon Sesel. E ki i pa defini ki kantite letan ki Madanm Valabhji pou an deor pei, ki fer ki antretan sa ka pou bezwen anvoye, e sa i pa zis anver lezot akize dan sa zafer. E apre ki'n rezet sa demann, i ti dir rod lezot laranzman sipor pour sa fiy. SNAP in anonse ki zot in sanz non parti ki aprezan apel Lalyans Nouvo Sesel. Swivan sa desizyon, parti in propoze ki Alain St Ange ek Daniella Payet i vin zot kandida prezidansyel e vis prezidansyel. Nou ava rapel ki Msye St Ange ti'n deklar li konman en kandida endepandan avan ki i zwenn avek Lalyans Nouvo Sesel. Depi le 30 Avril, Komisyon Eleksyon in aksepte sanzman ki parti SNAP in sanz son non pour vin Lalyans Nouvo Sesel. Alain St Ange in ganny dezinyen par parti Lalyans Nouvo Sesel pour vin zot kandida prezidansyel e Daniella Payet pour vin vis prezidan prosen eleksyon ki pou fer le 27 Septanm sa lannen. Letan SNAP ti ganny kree, zot pa ti fer provizyon pour annan en kandida prezidansyel, me apre ki Msye St Ange in anons son kandidatir ansanm avek Madanm Payet konman kandida endepandan, sa parti in deside apros sa de dimoun pour ki zot vin kandida prezidansyel. Zot dir ki Msye St Ange e Madanm Payet i annan menm vizyon avek zot parti pour annan en gouvernman linite nasyonal, kot zot annan dimoun ki sorti dan diferan parkour politik. Alain avek Daniella, zot focus se lo Legzekitiv. E nou konman parti, nou focus se lo Lasanble. E sa in ganny agree koumsa, akoz nou pa oule ki Legzekitiv i enterfer dan travay Lasanble. E zot a mazinen pour dir, oubyen zot in tande, ki nou pe form nou en gouvernman linite nasyonal. Vedir tou dimoun dan kou kwen, dan tou parti, i ganny envite pour join avek nou. E nou konpozisyon gouvernman i pou koumsa. Msye St Ange i dir ki in swazir pour vin kandida prezidansyel Lalyans Nouvo Sesel, akoz sa i donn li en platform ki bann kandida endepandan napa pour eksprim zot bann lide. I osi dir ki zot pe propoz en alternativ diferan ki sa de pli gran parti politik dan pei, e sa se atraver en gouvernman linite nasyonal. Madanm Payet ek mwan menm, en pe de veteran. Akoz nou'n antre ladan, nou'n war en veikil ki ti la. E sa veikil, se ti en parti politik ki ti ganny rekonnet deza par Electoral Commission. Nou, konman de kandida endepandan, nou pou vin relevan, si nou ti reste kot nou ete, apre Nomination Day, le 12 Out. Ki fer ki ou vreman pa ganny sa platform parey tou lezot dimoun pe gannyen. Alor nou'n servi en veikil ki ti la, me sa veikil osi in servi nou pour annan dan zot parti en kandida prezidansyel ki zot pa ti pe mete, e osi abilite pour nou rod meyer kandida posib. Lalyans Nouvo Sesel in dir ki zot in swazir Alain St Ange ek Daniella Payet akoz zot de profesyonnel dan lendistri tourizm ki pilye prensipal nou lekonomi, e ki zot santi ki en latansyon spesyal pou ganny mete dan sa sekter ki tous bokou Seselwa. E nou, nou'n dir, konman en parti politik, ki nou pa pou asize atann sa ki la, gete ki mannyer bann avyon ki apel lo charter, semi-charter i vini, me ki nou pou al rod bann air access ki nou pou anmenn Sesel imedyatman. E la, dan prosen 2, 3 semenn, Madanm Payet ek mwan menm, nou pe al an Ewop pou al konmans bann negosyasyon pou nou kapab anmenn, asire ki nou annan avyon nouvo ki vin Sesel, bann larout aeryen nouvo ki antre Sesel apre konmansman lannen prosenn. Nou pe travay a laryer, nou pe travay deza. Ou pa kapab antre dan en gouvernman, apre dir ki nou fer ozordi. Enstriksyon sorti kot leadership parti i kler. Prepare pour en sanzman gouvernman e fer sir ki nou deza an eta e ki nou konnen kwa ki nou pou fer. Sa parti i dir ki zot an kontak avek lezot pti parti politik pour vwar ki mannyer zot kapab entegre kanmarad, me ki i annan bann detay ki bezwen ganny finalize avan ki sa i vin aktiv. Lalyans Nouvo Sesel i dir ki nominasyon final Msye St Ange konman zot kandida prezidansyel pou fer dan en Lasanble Zeneral kot bann kandida lezislatif pou osi ganny prezante. Komisyon Eleksyon in zwenn avek en lot group parti prenan kle, bann obzervater sorti dan Lasosyasyon pour Drwa, Lenformasyon ek Lademokrasi, ARID, e dan group sitwayen ki pe sirvey lademokrasi, CDWS. Sa rankont i form parti progranm formasyon ki Komisyon Eleksyon pe fer konmela. Pour ranforsi lo bann sesyon avan, sa formasyon in santre lo bann eleman kritik prosesis eleksyon, preparatif elektoral, sistenm elektoral, lanrezistreman voter e prosedir nominasyon. Zot in osi diskit bann lofans relye avek eleksyon e bann partisipan in agree pour revwar kod kondwit bann obzervater ki kapab ganny diskite pli tar. E ARID in pibliy en seri brosir lo ledikasyon voter konman parti son progranm sansibilizasyon sivik lo sa eleksyon ki pe vini. In prezant plizyer sa bann brosir avek sef zofisye eleksyon pandan sa sesyon formasyon. Pour sa enn sezon bato krwazyer 2024-2025, Lotorite Por in rikord 35 port calls, sa i lakantite fwa ki bann bato krwazyer in antre dan por. Dapre Lotorite Por, sa i en rediksyon konpare avek sezon 2023-2024, kot ti annan 42 port calls, ki osi vedir ki lakantite touris ki'n antre dan pei atraver bato krwazyer sa sezon in redwir. Se bato Seven Seas Voyager ki'n ferm sa enn sezon bato krwazyer. Seven Seas Voyager ti antre dan por yer apremidi, kot in pas en lannwit avan kite ozordi. I 35yenm e dernyen port call ki Lotorite Por in rikorde pour sa enn sezon ki ti ouver le 7 Oktob 2024. E dapre Lotorite Por, lakantite port calls ki'n ganny rikorde sa enn sezon i mwens ki sezon avan, kot ti annan 42. Sa i osi fer ki lakantite viziter ki'n antre dan pei lo bato krwazyer in osi redwir. Pour sezon 2023-2024, dan 42 ship call, krwazyer ki ti vini, ti annan nou 47 465 pasaze, touris. Pour sa sezon 2024-2025, nou ti annan nou en rediksyon set, savedir nou annan 35 bato ki'n call Port Victoria. Nou ti annan nou 31 604 pasaze. E se pour sa rezon i fer nou average en rediksyon sa poursantaz 33.4%. Kot i konsern kwa ki'n kapab fer sa rediksyon dan lakantite fwa ki bato krwazyer in antre dan por, Msye Payet i dir ki bann lensertitid lo nivo mondyal, sirtou sa konfli ant Izrael e group militan Hamas. Nou'n vwar bann bato ki ganny atake, ki pas Lanmer Rouz, Mediterane, ensidswit, an desandan, ki desann dan Losean Endyen. Sa osi in zwe en rol ki bann bato in cancel bann vwayaz Sesel, akoz i en risk. Ou mazinen, ou annan en bato ki vin avek, dizon, 3000, 4000 dimoun ladan, enkli son crew, i pou pas dan landrwa kot i annan lager, so i pa fer sans pour zot. Swa zot cancel, zot al lot landrwa, oubyen zot fer bann gran distans. E nou kapab dir, avek tou sa bann levennman negatif mondyalman, pour perdi set dan sa call, mon krwar nou'n ase byen fer. E nou ava met zefor, parey mon'n dir, avek minister, avek tou stakeholders konsernen pour nou pous sa pli o. Akoz nou pe vwar ki bann levennman mondyal, hopefully, i kontinyen kalme. Dan sa 31 605 viziter ki'n antre dan pei atraver bato krwazyer, pli bokou pasaze ti vin lo bato Norwegian Dawn, sa ti en total 2458. E lo kote Departman Tourizm, Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherine Francis, i dir zot satisfe avek lafason ki sa enn sezon bato krwazyer in deroule, menm si i annan lespas pour amelyore. I ankor annan serten operater ki pa pe neseserman swiv bann kod etik ki nou donnen pour ler ou pe operate dan sa lespas. E i ankor annan operater ki pa neseserman pe donn sa bon kalite servis, me selman i vreman minim. Nou kontinyelman donn bann sesyon formasyon dan customer service pour tou sa bann operater ki operate dan sa lespas osi, tou pour fer sir zot annan proper baggage. E bann challenge logistics en pe, kekfwa annan de ler, ler nou annan bann gro bato, kot car park petet pa'n ganny fermen a tan, ki ler bato krwazyer i antre dan por, operater i vini, bann diferan manm piblik in fini konmans pran lespas in park, napa lespas pour bann operater kapab operate. Me i bann ka izole e i bann pwen ki definitivman nou pe pran kont pour fer sir ki nou kapab, sa sezon ki vini, fer li pli byen. Dapre previzyon Lotorite Por pour prosen sezon bato krwazyer 2025-2026, ki pou konmanse le 11 Oktob, i ekspekte annan 44 port calls. Touzour kot i konsern lakantite viziter ki'n antre dan pei lo bato krwazyer, Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherine Francis, i dir ki sa pa'n ganny konte dan statistik nasyonal pour lakantite viziter ki antre Sesel. Sa i akoz laplipar sa bann viziter pa reste dan okenn akomodasyon dan pei, me plito debarke e answit reanbark dan bato pour kontinyen zot vwayaz. Me menm sa, Madanm Francis i dir ki Sesel i ganny servi par serten bato krwazyer pour anbark viziter, e dan sa bann tel ka, sa bann viziter i ganny azoute dan statistik nasyonal lakantite touris ki antre dan pei. Sesel konmela i deservi konman en port of embarkation pour serten cruise liner. AIDA Cruise, par egzanp. Kot en viziter i konmans son vwayaz Sesel, i anbark lo AIDA Cruise Sesel, ki vedir i antre par airport, apre i vin anbarke, ouswa i debarke, ler i fini i ale, en lot group i vini, i reanbarke. AIDA Cruise ti pe fer, ti enn bann cruise liner ki ti dan nou cruise season, the previous cruise season, me pour sa enn, i pa ti prezan. E AIDA Cruise an mwayenn ti pe anmenn apepre 2000 e kek pasaze, so en cruise, pour en cruise call, en port call, ti annan en lesanz apepre ant 1000 a 1500 pasaze. Zot pou war, par egzanp, ler nou'n konmans lannen, nou ti konmans lannen en pti pe dan en bes, e sa bes ti plito lo kote marse Lalmanny. AIDA Cruise, mazorite son kliyan ti sorti Lalmanny, ti ganny anmennen par Condor, laplipar, apre en pe ti vin lo Emirates ek lezot airline. E ki nou'n war, ler sa bato in sorti dan progranm pour sa sezon, in osi, akoz son port of embarkation i Sesel, in afekte nou visitors arrival statistics pour sa premye 8 semenn. So dernyen port call ti le 26 Fevriye, mon rapel, 2024, ki fer ki apre le 26 Fevriye 2024, zot pou'n war sanzman dan trend visitors arrival pour Mars avek Avril ki'n swiv. Sa pwen i enportan ki piblik i note, akoz, par egzanp, si AIDA Cruise i lo progranm pour next season, zot pou war petet kekfwa dan apre lafen lannen, menm dan sa premye 2 mwan, pou annan en abnormal increase again dan visitors arrival. Kot la petet bann operater lakomodasyon i kapab dir, be kot tou sa bann viziter pe ale? Apre, si son lannen answit i pa la, nou pou war en menm senaryo parey nou pe eksperyanse dan sa lannen. Dan en seremoni kot Auditorium UNICE apremidi, 98 etidyan in resevwar zot sertifika apre ki zot in konplet 2 an letid lo nivo A-levels. Se HAL Bastienne ki'n lev sa lakoup pli prestizye, lakoup Prezidan. HAL Bastienne i dekrir sa moman konman enn ki inoubliyab, ranpli avek plen lemosyon, akoz i pa'n ekspekte pou resevwar lakoup Prezidan. Fransman, mon pa ti'n ekspekte ditou akoz dan mon group council, bann manrmay ki mon'n fer aktivite avek, ti annan en kantite kandida, so mon pa'n port mon atansyon lo la, so it was really a shock. Mon happy, mon proud of myself akoz bokou letan dan sa, pandan sa 2 an, mon'n perdi motivasyon, mon'n desann, mon'n leve, mon'n gele, almost gave up, but I'm proud e mon remersye mon fanmir, especially mon bann dimoun ki mon reste avek, mon aunty, mon tonton, mon manmi, mon dadi, mon remersye zot tou. Next, mon anvi fer bachelor's degree in law, akoz mon anvi fer maritime law. So, mon ti pe al UNISE, but now we'll see what's up next. Yeah. Komite lo maladi transmisib, HIV SIDA e drwa lasante seksyel e reprodiktiv dan Lasanble Nasyonal in rann en vizit kot Init Kontrol Maladi Transmisib oubyen CDCU. Bi sa vizit se pour evalye lenfrastriktir, kapasite travayer e servis kot sa fasilite. I form parti plizyer vizit ki zot pe fer lo Mahé kot diferan fasilite swen lasante dan bann semenn ki pe vini. Init Kontrol Maladi Transmisib, CDCU, i zwe en rol enportan dan kontrol bann maladi transmisib e zer bann zefor prevansyon HIV SIDA. Me anmezir ki demann pour lasante piblik i ogmante, i osi annan bann defi ki sa bann fasilite swen lasante i fer fas avek. Se pour sa rezon ki Komite lo bann maladi transmisib, HIV SIDA e drwa lasante seksyel e reprodiktiv, SRHR, dan Lasanble Nasyonal in vizit sa fasilite pour evalye son kapasite ek loperasyon. Sa komite ti konsantre lo bann domenn kle ki enkli lenfrastriktir, kapasite travayer e alokasyon bidze. Sa i avek bi pour idantifye bann pwen for ek pwen feb dan servis sa fasilite. Nou byen kontan komite in pase. Nou pli gro defi se ki lo contact tracing li menm. Ki nou pe rankontre bokou kliyan, zot pa pe donn nou zot kontak, ki fer li difisil kot reinfection i retourn back, kot nou bezwen kontinyelman pe tret menm kliyan, menm rapor maladi ki vin avek, espesyalman dan konteks sifilis. Letan ou pa pe donn sa lenformasyon, i vedir propagasyon maladi i kapab kontinyen letan ou ganny war pour dir ou pozitif pour en maladi. La nou pa pe koz zis HIV and AIDS la, i annan sifilis, i annan herpes, i annan bann lezot malad osi ki kominikab parey i ete, ok? So pour nou i enportan pour nou kapab petet revwar ki kalite lankadreman legal i kapab met devan pour sey ed zot en pe. Anmenmtan anmenn proteksyon osi pour zot, si letan zot donn lenformasyon ki personn pa ganny viktimize, pa ganny targete. Lo kote lenfrastriktir, Msye Aglae i dir zot bezwen en landrwa ki pli konvenab pour bann travayer e pasyan. Lofis ki pe ganny servi pour war serten bann kliyan, anmenmtan pe ganny servi konman en lofis administratif, zot storage area, ki osi i bezwen ganny vwar ki mannyer zot kapab gard zot bann zouti ki zot travay avek, i kapab bann tretman, bann lezot kit depistaz, i ganny mete dan en secure area. Laboratwar, nou war zot annan en pti laboratwar ki ed zot pour fer serten tes ase rapid, akoz nou'n evolye. Dan 15 minit ou ganny en rezilta. Me selman sa ki nou pe war, laboratwar i bezwen ganny mete lo en standar. Mon pa satisfe, mon pou dir ou, ek sa laboratwar, i bezwen ganny mete ansanm, aranze. E osi nou war zot, kot zot al fer sa, nou apel sa dan nou restroom, kot zot toilet facilities. Kliyan pe servi ansanm ek staff. Nou pe koz communicable disease la, mon pa krwar i ideal pour sa. I bezwen ganny revwar sa, ki mannyer zot fer sa separasyon ant sa ki staff ek kliyan i servi, e osi fer bann maintenance neseser. Bann travayer CDCU i dir ki bokou pasyan pe swiv zot tretman, ki Msye Aglae i dir sa i en gro lakonplisman. More than 90% zot bann kliyan pe swiv tretman. Pour nou sa i en, akoz i en target SDGs ki ti ganny mete anba WHO, anba UNAIDS, ki zot pe atenn sa. E osi sa ki vreman enportan, se nou annan bann nouvo zenerasyon latizann pe ganny servi. Lontan bann konbinasyon ti pe pran ou 10, 12, menm ziska 15 tretman latizann, sa ki nou apel pilil la, ouswa kapsil. Me ozordi, latizann i konbinen, ou kapab war ou avek en latizann ki ou bezwen pran zis de ou trwa pilil ki konbinen, i kapab annan kat tretman dan sel konbinasyon. So sa pe ede pour ogmant compliance avek bann kliyan li menm, akoz zot pa bezwen war zot pe pran en kantite. So i pe ede statistikman sa. Sa vizit i form parti plizyer vizit ki zot pe fer lo Mahé kot diferan fasilite swen lasante dan bann semenn ki pe vini. Bann konsern e rekomandasyon ki sa komite in fer resorti i pou dan en rapor ki zot pou met devan Lasanble Nasyonal e avek diferan departman konsernen. Komite lo maladi transmisib, HIV, SIDA e drwa lasante seksyel e reprodiktiv dan Lasanble Nasyonal in osi vwar ki statistik HIV SIDA pe ogmante, sirtou parmi bann zenn. Msye Aglae i dir ki sa i enkyetan e i devret annan plis kolaborasyon avek Minister Ledikasyon pour kapab asir proteksyon bann zenn. Nou a rapel ki lannen pase, Minister Lasante in rikord en logmantasyon dan lakantite ka bann diferan maladi transmet par seks dan pei, sorti 354 ka an 2022 pour vin 564 ka an 2024. Nou pe war pour dir statistik HIV and AIDS is on the rise, sirtou apartir nou bann zenn popilasyon. E pour nou sa i en pti pe worrying trend. E osi nou pe war en pti gin ki bann ansentman anba laz osi ki letan zot al fer zot bann konsiltasyon, se la ki zot pe ganny detekte. So i annan en ledikasyon ki bezwen ganny fer de plis pour annan plis proteksyon pour sa kous popilasyon ki pe ganny afekte, mon kapab dir. E anmenmtan, ki mannyer i annan en sinerzi ant CDCU ki tonm anba Departman Minister Lasante avek Minister Ledikasyon osi pour annan bann progranm. Mon konnen i annan bann school health nurse, me eski i annan ase training adekwat? Eski bann curriculum osi pe pran bann size ouswa kapte en pti gin sa laspe prevansyon malad kot i konsern lasante reprodiktiv? So pour nou sa i enportan revwar sa. Apre nou annan ki nou apel sa wishful propagasyon sa maladi. Ou konnen ou gannyen, me selman ou you go out there dan lakominote, ou kontinyen propaze. So i osi bezwen annan proteksyon pour sa bann endividi ki fer sa. I zis parey, ozordi pa kriminalize sa. Me selman, eski nou bezwen mazin konman en pei, ou de fason ki mannyer nou kapab, kan ou konnen ou annan serten sa maladi, e selman si ou pe pase, ou pe vwayaze. Eski pa ler pour nou revwar konman en pep, how do we deal with such cases parey, pour kapab asir proteksyon pour nou, sirtou nou bann zenn zenerasyon? Travay en fotografer Zaponnen, Samuel Shingao Ohashi, i an exhibit kot Bibliotek Nasyonal. Louvertir sa legzibisyon in fer yer apremidi pour komemor 100yenm laniverser lanmor sa fotografer renonmen Zaponnen. Son louvraz i enkli plis ki 200 portre, kart postal ki demontre landrwa, semen, por, lofis gouvernman, plant ek zannimo Sesel. Samuel Shingao Ohashi ti ne Miyazu Tango, Zapon an 1851. I ti mor isi Sesel le 23 1925 a laz 74 an. I annan rapor ki i ti travay lofis ladwann Kobe Port, pros avek lavil Osaka, Zapon an 1874. Isi Sesel, i ti en fabrikan savon. An Out 1912, Ohashi ti tonm malad e i ti lopital pour 9 mwan. Avek rekomandasyon dokter, i ti vin Sesel, i ti ariv Sesel an 1890 e i ti pas plis ki 20 an isi kot i ti en fotografer aktiv. Pandan son letan isi, i ti batize konman en kretyen an 1908, la kot sa non Samuel ti ganny azoute konman son non kretyen. I annan plis ki 200 kalite portre kart postal ki fer Ohashi renonmen. Depi 1903 ziska 1910, i ti le sel dimoun ki ti pe vann bann kart postal isi Sesel. Philippe Michaud ek Johanna Salomé i parmi bann premye dimoun pour vwar sa legzibisyon. Mon krwar i fantastik ki zot reprodwir sa bann vye portre, akoz sa bann vye portre i pe disparet. Ou konnen, e si lotorite ou bann prive pa fer nanryen, ben nou pa pou konnen konman nou pei ti ete. E i pa zis en kestyon bann landrwa kot in pran foto bann dimoun, tou sa. Donk i donn en lide koman nou ti ete, koman nou ete an se moman. Donk, me selman i en pe tris ki a lavenir sa bann foto i ape totalman disparet. Donk felisitasyon pour prezerv sa bann foto. Mwan, mon war li koman levidans, ki montre ou en pe lo listwar li menm li, koman i koman levidans, koman nou footprint, akoz tou nou tann de zistwar, bann granmoun i rakont nou ki mannyer ti ete. Be sa legzibisyon ou war en pe ou, ou menm ou, even kanmenm i black and white, i like, ou a krwar ou dan sa lemonn konmsi, dan plas ou tann dimoun dir, ou a krwar ou pe resevwar, konmsi ou la, konmsi dan sa letan, koumsa. Prezan kot seremoni louvertir legzibisyon pour komemor lanmor Samuel Shingao Ohashi, ti anbasader Zapon pour Sesel, Sakuta Makoto. I would like to thank Mr. Sumio Aoki, former professor at Chubu University, who donated his collection of Mr. Ohashi's postcard to the Seychelles National Museum in 2023, making this exhibition possible. As a researcher of Japanese pioneers in Africa and beyond, Mr. Aoki devoted three decades to studying Mr. Ohashi. Research on Mr. Ohashi in Japan has greatly advanced thanks to his dedication, and I'm sincerely grateful for his long-standing effort. Lanbasad Zapon e Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar Sesel in travay en kolaborasyon tre pros sa lannen pour organiz plizyer bann aktivite kiltirel. Sekreter Zeneral pour Lenstiti Kiltir, Leritaz ek Lar, David André, i dir ki sa bann aktivite i reflekte kolaborasyon for e vibran ant le de pei. Sa i osi demontre lenportans ki rol kiltir i zwe pour ranforsi diplomasi e kree koneksyon ant bann endividi. Mr. Ohashi's photographs are far more than just images. They are visual stories that speak across time. They reveal moments of everyday life, people, and places that help us better understand who we are and where we come from. His work stands as a beautiful bridge connecting Seychelles and Japan. Sa legzibisyon i ouver pour piblik ziska le 31 Me. E vwala, msye, madanm, manmzel, se avek sa reportaz ki nou ariv a lafen nou bilten pour aswar. Mon remersye zot pour zot latansyon e mon swet zot en bon konmansman wikenn.